Nɔl wi̱i̱da ma dhun pi̱w. Cakɛ nɔl wi̱i̱da ma dhun pi̱w. Ji̱ guic go̱ny bɔr ci ti̱i̱l path kä nyaarɛ kɛ. Cäŋ gal mi kä wa̱a̱ yɛ rɔɔdu bar kut ciek rayɛ. A wä go̱r ciek pi̱w, wa deth ciek pi̱w. Ku yɛn riaŋ mi la duap wi̱i̱ juey. Kä mi nyaadu dhulay bi maar bi mi̱th bi ruth. Tëëkɛ dhɔl mi tɔt kɛ bi jaw gɔ̱a̱r. Cɛ wä jɔk ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n. Cakɛ yɔ̱ŋ wi̱i̱da ma dhun pi̱w, cakɛ nɔl wi̱i̱da ma dhun pi̱w. Cakɛ nɔl wi̱i̱da ma dhun pi̱w. Ji̱ wec go̱ny puɔr yi ti̱i̱l ma kän rakɛ ɛn gal mi kä wa̱a̱. Jɛn cɛ rɔɔdu par kut ciek rayɛ. Wa deth ciek pi̱w. Ku yɛn riaŋ mi la dɔp wi̱i̱ juey. Kä mi nyaadu dhulay bi ma bi mi̱th kɛ ruth. Ɛ tëëkɛ dhɔl mi tɔt kɛ bi jɛ jaw wä jo̱o̱k. Bi cɛ wä jo̱o̱k ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n, bi jaw wä gɔ̱a̱r. Bi cɛ wä jo̱o̱k ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n. Ɛn ci yɔl baŋ kiɛ kɛn ni cuɔl duŋni wee bi pek mɛr. Mi nɛn kɛ jɛ lam nɛn bä rɔ muc thuŋ mi tɔt mi thuŋ nyaŋ muɔɔr. Yɛn bi thiek kɛ pök, bi thiek kɛ jiec kɛ pök, bi jɔk ri lath kɛ ram ji̱ riaŋ. La nyuur kulɛ. Ɛn kui̱ lɔl ɛn ɛn ciek kɛ gan ni cuɔl. Banɛ wä kä, banɛ continue kä mɔŋdanɛ ca tuɔk ni kɛ cäŋ 23 kä pay ŋuan mɛ te kɔn thi̱nɛ. Kɛ kui̱ päthni. Cɛ rɛ mi ca la̱r kɔn ŋot kɛ chapter da̱ŋ wäl lɔt te di. Ta̱a̱ kɛ chapter in dhiecdiɛn bä kuɛn kä ciɛk bä kiɛ bä. So bä mat kä ŋa̱t kä chapter da̱ŋ rɛw te ci wä chapter 3, chapter 4, nɛmɛ chapter 5. Min dan lät rɛy kä ti̱ti̱ kä bat, tha̱a̱ŋ gua̱n kä tha̱a̱ŋ lo̱cni dee jek alɔ, cɛ rɛ kä thap thap kɛ thilɛ luɔt. Kɛ guic kɛ min thi̱n tëëkɛ luɔt kɛ kui̱c kɛ ŋɔak kä nyin culture kɔn tin la kɔn ka lar kɛ nyin kɔ. Duundä min duundä. Banɛ tuɔk kɛ mi kuɛn kɔn. Chapter 5. 12 months of the new year, their orders, meaning, ecology, ecological setting, and place in social life. 12 months pa da̱ŋ wäl rɛw rɛy run kä Nuäär. Kɛ mi nhiamdiɛn ɛ ɣɔdɔriɛn kɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn kɛ cieŋ kä environment nin ca kɛ lath kɛ jɛ. Place kä social life tëk na kɛ jɛ. Banɛ wä kä kɛɛl ɛn la number one la mi la cual introduction. Kä jɛn that chapter 5 mɛ. Introduction. The 12 months of the new year are descriptive markers of the ecological change, social activities, and communal memory. Each one reflect condition of the land and corresponding of condition of life. Kä kɛn da̱ŋ ŋuan tin ca kuɛn mi naan nyuth kɔn ciaŋ tekɛ na rɛy tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ thi̱n mun Nuäärä. Kä kɛ tëëkɛ dan tëëkɛ kɛ nɛy tɔ̱. Banɛ ben kä order in ca lar, order of the 12 month. So order of the 12 month kɛ ciötkiɛn. Ciötkiɛn ti bikɛ a bäkɛ ni ciaŋ tha̱a̱ŋ gua̱ni. Can banɛ kɛ lo̱ wä mi banɛ kɛ lään cuɔyɛ cuɔyɛ. Bi luɛl luɛl ni ŋak nɔm ni kɛn bi kɛn kɛ ŋak kɛ mɔ ni cäŋ cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn päth nuɔɔrä thilɛ kɛ key. Ca kɛ Kuoth kɛ ɣöö kɛ ŋak, kɛ nyin ŋak nɔm ni kɛ liɛth ni kɔn di wal. Ni kɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ kɛ kɔn di wal. Ni kɛ thur la jaakni, kɛ la jaakni, ni kɛ cuɛt cuɔɔri. Kɛ nyin ŋak nɔm kɛn kua la ŋak kɛ di̱t kä kɛ la nyin muaŋ tɔ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ moc kɛ ŋak nɔm kɛ kui̱ path. Pay ɛmɛ, ɛ pay ɛmɛ ni. Ɛ pay ɛmɛ, jɛn pay la ji̱ jiök ɛ bäkɛ jɛ. Pay ɛmɛ, ɛ jɛn pay la ciɛr pi̱thä la jɔc kɛ thi̱n kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n nuɔɔrä lat kɛ jɛ kɛ ciɛr. Ciɛr kɛ kuɛl. Lat jɛ kɛ ciɛr, mäni ɣöö bi na pi̱eth ni la kɛn a ŋäc kɛ ɣöö tëëkɛ nyuuth ti la nyuɔ̱th kɛ kɛ nhial. Ci ma mun nuɔɔrä kärɔa guayɛ kan, kɛn technology ni ben ka thaak ni discover. Luɔt ɣöö mi cäŋ wi̱i̱ jal rɛy ro̱o̱l la ti̱i̱di ni ŋa̱t ni pay, la ti̱i̱di ni cäŋ, la ti̱i̱di ni ciɛr. Especially kä ciɛr tɔ mi ji̱ likɛ wäär. Biɛ ŋa̱c i̱ ciɛr mɔ, lotdɛ ni kuɔny ca̱ŋ, lotdɛ ni cam wa, lotdɛ ni cuec wa, lotdɛ ni jɔk wa. So you have to go accordingly. Kɛ kɛn ti kɔn la na directed walä. La wee ciɛ jɛn wukiri te kɔn thin kɛ wukiri nhiam mi ŋot na thil na mi jäl kɛ kɛ. Jɛn tekɛ order mɛ banɛ kuɛn thin. Order kä number 2, the order of the 12 month. Banɛ kɛ kuɛn kɛ thok nath. I don't know mi banɛ translation kulɛ go̱o̱r thin kiɛ dee kɛ rɛ̈t ni jɛ piny, one of the two ko mi la riɛk kɛ kɔn bä ko nɛy ti kɔn tin ŋa̱ckɛ thok nuɔɔrä ŋa̱ckɛ ni jɛ. Mi la cɔal oral talking kui̱ kɛn gɔ̱a̱rɛ. Mi cä wac lar ɛ pay mɛ nɛnɛ cɛ bi wä lɔcdan lɛ mi wa translate. Bɛ kulɛ wä ŋa̱c kɛ wä ŋuan ni nɛy tin kɔn tin gɔ̱r kɛ thok liŋ li̱ni. Ni a kua try nɔnɔ. The first month kä nuɔɔr cɔalɛ Tiöp in Tɔt. Tiöp in Tɔt ɛ January kɛ thok liŋ li̱ni. So Tiöp in Tɔt guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ Pɛt. Pɛt ɛ February. And then number 3, Duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ is March. Number 4 is Guak. Guak is April. Jɛ te kɔn thin ɛn pay mɛ cäŋ jɛ da̱r wut bä ŋuan walɛ. Number 5 is Duet. Duet is May. Pay bi pay ŋuan mi guɔ̱ɔ̱r. Pay dhiec kä kɔn cuanɛ Duet. So Duet is followed by Kor Nyot. Kor Nyot is June. June followed by Payeni. Payeni is July. July is followed by Thor. Thor pay bädäk mi la cɔal kɛ kɔ, la kɔn a cɔl August kɛ thok liŋ li̱ni. And then come after it, pay bäŋuan, which is Tɛɛr. Tɛɛr becomes September in English. Tɛɛr is followed by Lath Bor, which is pay wäl. It should be October in English. So we come to Kur, pay wäl kɛl. Kur is November in English. So the last month here is Tiöp in Di̱i̱t, which is pay wärɛw. In English is December. Kä kɛn our 12 month, kɛ thok nath kä kɛn 12 month, kä English language, the same thing, pär kɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ päth a wärɛw. Kä anywhere, kä any tribe, any nation, any country, tin kɔn tëëkɛ päth, kɛ kɛn päth wärɛw. With the exception of Ethiopia, Ethiopia tëëkɛ päth da̱ŋ wäl diɔ̱k. Tëëkɛ pay mi la kɛn a cɔl Pagumɛ. Pagumɛ kä Ethiopia a pay wäl diɔ̱kdiɛn, jɛn tëëkɛ ni̱n da̱ŋ dhieec kärɔ̱. The reason why they have this Faguma, tekɛ kɛ right, it is the right. Ko päth kiɛn cɛr kɛ päth kɔn kɔn Nuɔri now. Päth kɔn kɔn Nuɔri tekɛ kɛ ni̱n 30 gim. Thilɛ kɛ wi̱diɛn kɛl ciɛ kɛ päth in kulɛ ti la kɔn kula liŋ kä liŋ kɛ thok liŋ li̱ni. The same thing kä Buny tekɛ kɛ päth da̱ŋ wäl rɛw ti luni ɣöö pay kɛl tekɛ ni̱n 30. Kɛn kɛl kɛɛl kiɛn ti ni̱n 31 kä kɛn päth diaal ti ni̱n 31 kɛn diɔ̱k tɔ ca kɛ wä kum kum ca kɛ wä mat la ni̱n dhieec. So ca kɛ wä la̱th wi̱i̱diɛn jɛn ca wä ka̱n kɛn la wä pay kɛl mi rɛl rɔɔdɛ. Rɛy päth da̱ŋ wäl rɛw ca lɛr cɔalɛ Fagumɛ mi luni ɣöö pay mi tekɛ ni̱n da̱ŋ dhieec kärɔ̱. Kä kɔn wanɛ mɛ kɛ kuëndan ëë nhiam tɔ kɔn kɛ ni̱n 30 gim. Päth kɔn tin ti la nyin thul la jaakni kɛ nyin cɛt cuɛt cuɔɔr kɛ gua̱a̱th ëë cak kɛ walä. Tekɛ ni̱n 30, thilɛ kɔn ni̱n 31. Kɛ ɣöö banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɔ̱ɔ̱r banɛ kulɛ pa̱a̱r wä kɔn wä yuɔr banɛ pɛɛl kɛɛl. So canɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ wä kɛ päth kɔn in cɔl päth kɛ Roman pa Gregorian calendar. Gregorian calendar lon ɣöö jɛn tëëkɛ ni̱n, tëëkɛ päth da̱ŋ rɛw rɛy päth ti tëëkɛ ni̱n 30 kärɔ̱. Kä tëëkɛ päth da̱ŋ wäl ti tëëkɛ ni̱n 31. No, päth, ciɛ päth bädäk, päth da̱ŋ bärɔw ti tëëkɛ ni̱n 31. Pay kɛl rɛydiɛn tëëkɛ ni̱n 28. Ca kä ka̱a̱t like that. The same thing kä kɔn bɔn tɛmɛ mi wëë wa päth ba ŋi̱eec rial. Ba kä lat the same thing ko canɛ wä kä international version. Mi luni wä nɛ nɛy. Cɛ lɛ thokdan ko thokdan tuɔk kɔn kɛ tuɔk kɔn päth kɔn päth luni tuɔk kɔn kɛ pay bäŋuan. Min kual cɔl tɛɛr. Ba jiɔam ba cu tuɔk ni kɛn tɛɛr ɛmɔ kɛ ŋuɔɔk nhial. Mi ci nhial guut lot ɣöö rɛy däär path ɛmɔ kɛ cäŋ 21, 22, 23. Bi nhial bɛ guut kɛ pay bäŋuan. Banɛ cu wä kui̱ may ba yɛ kuɛn kui̱ may. Päth ci nhial dɛm, pay ci nhial dɛm mu jay mi ni nhial dɛm mi ba kuɛn kui̱ tɔt. Ɛ jɛn dee ɣɔaanɔ. Ani kɛ wä lɔcdan. Wanɛ kä number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, number 3. Number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, month by month meaning. Ala luɔ̱ɔ̱ni päth ni tin lot päth kɛ kä kɔn. O luɔ̱ɔ̱ni päth ni a very great thing. Ko jɛn nyuɔn kɔn. This is what disturbing us, which make us not to understand them. Kɛ ɣöö mi wanɛ wä la nɛnɛ ko̱r ŋu mi lotdɛ. Kä tiöp ŋu mi lotdɛ cɛ kɛ lat kɛ chapter tëë da̱ŋ rɛw tëë cɛ ruac thi̱n. Cɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn cɛ kɛ lat lam mi ken liŋ. Kä bi wä bi chapter tɔ̱rɔ̱ bi kɛ lɛp. Bi mi da̱a̱n lot kɛn bi jek and then bä mi tɔt bä kɛ lat bä ti tɔt bä kɛ lat in gua̱a̱th mɛ. Cɛ lar kɔn ɣöö tiöp in tɔt. Open the year cycle with cold and renewal. This is what it means in short in English. Tiöp in tɔt open the yearly cycle with cold and renewal. Pet mark the extreme heat and enduring. Kɛ ɣöö kä kɔn kɛ thok nath mi lolo tiöp puɔ̱ny jɛn, ɛ open the yearly cycle with the cold and renewal. Ɛ pay in dan tuɔɔk kɛ päth. Ɛ normal kɔcɛ kä jɛn tuk päth mi dan tuɔɔk kɛ päth. Mi wanɛ wä kä Pet banɛ jɛ jek ɛn Pet puɔ̱nydɛ ɛ extreme heat. Ɛ lo ɣöö pay mi leth leth and endurance mi ruɔt kɛ ni lithin. Duɔ̱ɔ̱ŋ is the month of anticipation. Anticipation. Guak being the first rain, meaning guak jɛn pay nhiam la nhial a dem kɛ jɛ. Duet mark the return and settlement. What does it mean? Mark the return of the cattle back to the village. Ko̱r nyuɔt sustain the growing season. Ko̱r nyuɔt sustain the growing season. Kɛ pi̱th dan in pi̱th bɛl lot pay mi gɔaa, pay malä, pay mi kɔc kɔc. Pay dan la puɔr kɛ bɛl la naath cuc kɛ jɛ lɔŋ. Especially kä mani kɛn guani. Bi guani bikɛ pur lɔŋ kä bi män bikɛ go̱o̱r bä kɛ tɔɔŋ la tɔɔŋ la kɛn ka go̱o̱r. Bi kalu bi moc kɛ jɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci nhial thiak kɛ ɣöö bɛ dɛm. Thilɛ ram mi wä rɔy rɔm ni thilɛ ram mi rɔ go̱o̱r rup bi rɔɔdu go̱o̱r kuay ŋa̱t ɛ jɛn ku. Ti bikɛ wä kuany dɔɔr bikɛ a no̱o̱ŋ bikɛ ben cuŋ la rɛk for time being. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in bɛ kuɔny thi̱n. Cɛ yɛ ŋak duëli bi gaat kuath kä di kä kɛ kɛ. Ɛ busy month. Ɛn a pay mɔ cuali ko̱r nyuɔt. Pay yetni reveal visible growth. Meaning ɛ jɛn pay la nɛn kɛ yit bil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in daan la ɣär kɛ juac diaal. Mi ci juac nɛn ɛ cikɛ ɣa̱r kɛ ruel in daan. Kuɛ ŋa̱c wun nɛ pay mɛ ɛ pay bärɔw. Mi ci juac nɛn ɛ cikɛ ɣa̱r ɛ cikɛ tekɛ gaakni. Ŋäcni ɛ pay mɔ ɛ pay bärɔw. Cualɛ di, cualɛ pay yetni. Kual cɔl pay yetni ko̱di, cualɛ pay yetni ko̱di jɛn pay la nɛn kɛ yit bil. Pay la nɛn kɛ yit bɛɛl, pay la nɛn kɛ yit juaacni, kɛ liw yit, cualɛ yit kɛ liw nɔmɔ. Simple like that. Pay in dɔ̱diɛn ɛ thor. Thor embody the heavy rain and difficult. Thor jɛ pay naan la dɛm kɛ nhial lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Kä jɛn la jal la bɛcɛ ko ci na lɛ ŋot kɛ mi jäl na. Nɛy ti la jäl thi̱n kɛ nɛy ti pual pual ci min ti dhɔl kɛ ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö jɛn ŋot kɛ tekɛ kɛ energy mi thɔaar kɛ kiɛ riŋ kɛ kiɛ cöt kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, I mean, tuɔk ɛmɔ. Kɛ kui̱ nɛn di la bumɛ tɔt, tet kä dup diaal kä wi̱i̱ tin tekɛ tuɔk. Ci na la jäl kɛ rɛy duɔl na jäl kɛ raar. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ tuɔk mi di̱i̱t mi cup ni mual inath. Jɛn nɔ cualɛ thor kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn kä kɔn. Cualɛ thɔr nyuey. Ɛn thɔr nyuey cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö a puaŋ kɛ ɣöö la ŋa la nyuey ni diaal. Tin kɔn in ca rɔny nyuey kɛ thɔc ni diaal bɛ kɛ thɔr kɛ ɣöö ci pi̱w ŋuan. Bɛ juac diaal ti ca yuɔr piny ni wal bɛ kɛ jak ɣöö thɔaar kɛ. Gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w ti ŋuan bikɛ lɔk. Kɛ ɣän thilɛ pi̱w ti ŋuan bikɛ te ŋuan mɛ mi pi̱w wä piny bikɛ kulɛ luny jɔk bikɛ loc piny. Cualɛ thor te kɔn kɛ ciöt gɔw ko cɔl kɔn ŋuak kɛ tin kɔn tin tuɔɔk. Rɛy päth tɔ̱tɔ̱ mɛ ci tuɔɔk rɛy path jɛ la cual kɛ jɛ ɔ. You know that? Wanɛ kɛ wä nhiam banɛ wä kä mi la cual tɛɛr, tɛɛr. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ciöt a tɛɛr kä kɔn. Ca kulɔ lar tɛɛr, tɛɛr puɔ̱nydɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛɛr yɛn yaŋ kiɛ tɛɛr yɛn nyal kiɛ tɛɛr yɛn wut kiɛ tɛɛr yɛn kuän kiɛ tɛɛr yɛn ri̱ŋ. Ba cɔl ɛ ŋak kɛnɛ ŋak tëëk ɛmɛ tɛɛr kɛnɛ tɛɛr yɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn da̱ŋ rɛw. Lot ɣöö nɛy ti kɔn in tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r wanɛ mɛ ŋak kɛnɛ ŋak nhial kɛnɛ jiɔm. Kɛ pay a tɛɛr mi la jiɔm di̱t mi la put tëë jiɔm di̱t mi la put mi la juac ɛ wul ki kɛl. Rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Nuäär. Wanɛ mɛ kä la nhial jek min nhial pay jiɛɛn kiɛ nhial pay thuɔ̱k kä thor ŋot dɛmɛ. Ba ŋu lɛl wanɛ mɔ bikɛ yiëëth mi cɛ lak ka la Nuäär ca lar ɛ yiëëth ni kɛn. Mi cikɛ yiëëth. Ba nhial ba joc aŋa jiɔm. So bi ŋuɔ̱t jiɔm kɛ puɔ̱t bi nhial ŋuɔk lot do̱ŋ wanɛ mɔ. Cɛ kic dee yuɔt thi̱n ci nhial cu ŋuɔk bi nhial cu ŋuɔk kɛ pay mɛ pay bä ŋuan bi nhial ŋuɔk thi̱n. Kä puɔt jɔam mi ci nhial mi ci thuɔ̱k. Ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ dɛ̈ɛ̈m bi jɔam bä bɛ cuɔ cuɔ̱ŋ. Ɛ meaning kä Nuäärä nɔmɔ kä pay mɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ jɛn kɛ ti päth kɔn cual kɛ luɔ̱ɔ̱ri tin kɔn la tuɔɔk rɛy kä rɛy path mɔ. Kä nɛmɛ mocɛ kɔn kiɛ mocɛ nɛ kɔn kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ tiit. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kɔn thaak. Mi lär kɔn mi naan in dee tuɔɔk. Thaak ni kɔn kɛ kɛn päth ti. Cakɛ ka̱m tiit ni buɔth i̱ cakɛ ɣɔw thi̱n. A gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛn ɣöö cikɛ big role kiɛ learning ci kɛn ɛ ka̱n. Ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk thaar mi ci rɔ nyɔk tuɔɔk ɛ walɛ ba ŋa̱c ni mɛ mi la tuɔɔk rɛy runi ba cu tit kɛ jɛ ba pay ɛmɔ kiɛ ba nɔmɔ ba moc kɛ ciöt kɛ jɛ nɔmɔ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ jɛn kual cɔl ŋɔak tɔ̱ kɛ tɛɛri kɛ ŋu kɛ ŋu. Kɛn ti ciet tɔ̱rɔ kɛn diaal kɛ ciöt kä ciöt päth ni kɔn. Mi lun wä kɛn päth kɔn kɛn päth Nuɔrä kɛ päth ti very great. Kɛ te kɔn kɛ ciöt ti unique. Ti bath wä kɛ kɔn ni ti kula ji̱ wec. Thilɛ kɔn pay attention to them kä ci kɔn kɛ dee, ci kɔn dee bɛl bä nɛnɛ. Kɛn kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö kɔn pay kɔn turu pay kɔn jek. Rɔl pay ben kä kɔn. Denɛ lar kɛ kɛn kɔn ni ti nhiam rɛy tɔrɔk. Tin kɔn dee wec kulɛ jiac nhial kɛ dee ŋɔak tin kɔn tin dɔ̱ŋ kuec kɛ nɛ kɔn wal. Ca kui̱c kɛ ŋäc kɛn kɛ ba thil duɔ̱ɔ̱m dee kɛn lät kɛ ŋäc kɛn ta̱a̱ wec yɛ wal. Ɛn di̱t di̱t mi ci kɔn kuat tɔ̱ rɔɔn dee ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ lät kiɛn. Dee ni dhɔran dee ni jiɛc. Kɛ ɣöö banɛ lɛ yiëë ciɛ kɛ. Kɛ ɣöö tin guur kɔn kɛ tin gɔr kɔn duel kɔn ni kɔn digri ni kɛ kɛn ti ciɛ ti liŋ kɔn kɛ ti bä päär ɛn ciaŋ. Mi te yɛn kɛ kuän ba nyinkun tɔ̱ ba kɛ jak kɛ ti ba luɔth. So jɛn mi wä mi kɔn ni ro̱o̱l mi jɛn wä te ci kɛ kuän dee rialikä. Thilɛ ro̱o̱l an kuän cɛ kɔn däk canɛ kuän guɔ̱ɔ̱r wa ro̱o̱l mi jɛn a kuan kɛ ɣöö lɛ na canɛ kɛ yik piny jek kɛ puc kɛ kuan te mi bi kɔn yaak ro̱o̱l nɛ in tin bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ro̱o̱l an thilɛ mi cam wä thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kuɛ kɔn lɛ däk ba kɔn kulɛ nööŋ ɛ nɛy rin bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ban bi ram bɛ lät kɛ la̱tdɛ. Ti̱ti̱ in te mi kɛ mi te kɔn kuɛ kua lar ɣöö nɛnɛ mi ci nature mi cɛ ɣä moc kɛ yio̱w. Ti bath dɔɔri ti jiäkä kɛ jiäk juɔth. Dee lat jɔɔk duri mɛ dee cu lɛp a gɔaa la ɣöö dee lɛ la duŋ business. Dee secretary mi naan in bi lät dee jakä ɣöö bɛ lät bɛ kap kɛ yio̱w kɛ pay. Secretary ni mɔ dee ramdan la warɛga ni a gɔ̱r kä lat information ni diaal. Nɔmɔ ɛ latdɛ. And then dee kuäär yio̱o̱ni finance dee jakä tiit ɛ yio̱w ti kɔn tin bia wä raar tin kapkɛ kɛnɛ tin bä rɛc. Bɛ receipt diaal bɛ ka tɔ̱ kɛ pay ba kä kam committee ba tin yio̱w ti kɔn ca pay na ba kä wä jek. Dɔ̱ŋ dee cu lar ɣöö nɛnɛ banɛ nɛy diaŋ kam lɛ rɛ ŋot ɛ kuɛ kä mi yio̱w ro̱ŋ. Dee nɛy da̱ŋ wä rɛw dee ni kɛ employ. Kä lat jɔɔk dream. Wanɛ wä cuŋ te di canɛ mi la cual i̱ job canɛ created. Mi luni wä nɛy da̱ŋ wä rɛw tɔ̱ kɛ kɛn nɛy ti kɔn lät kä maktab mɔ. Plus secretary yio̱o̱ni kɛ secretary min gɔ̱r ŋɔak kɛ secretary bi information. Kuanɛ lar i̱ tɔl tɔl nath kɛ nɛy wäl dhieec kiɛ kɛ nɛy da̱ŋ wäl rɛw gem kiɛ kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Ɛ jɛn creation of job nɔmɔ mi la lar kɛ nɛnɛ i̱ ca job i̱ ca create i̱ ca nath i̱ ca kɛ employ. Mi lat kɛ kɛ nɛnɛ mi te yɛn kɛ yio̱w. Bia go̱r ɣöö nɛnɛ yio̱w tɔ bikɛ wä mi dieth kɛ. Wanɛ mɔ maktab mɛ dee luɔth in tääm pa̱ny dee ciötdɛ dee wä nhial. Kä dee nɛy ti ŋuan dee kɛ ciötdɛ dee kɛn ɛ care out. Kä dee gɔɔydɛ bä dee liak ɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö cɛ tekɛ mi nɛn kɛ rɛydɛ. mi cam kɛ thi̱n. Ɛ jɛn da̱a̱n ko ciaŋ kä ɣöö mi tëëkɛ mi cam rɛy duɔɔr aŋuan mɔ la ŋɔak diaal jakä wä nhial. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn yio̱w ti lät kɔn nyin kɔn ti. Ruac ji̱ kɛ thokdu kɛ kɔr gua̱th mi ciek run ciek ɛ lat jɔɔt dream te. Tëëk run 25 nikɛ ruɔ̱n ëëdan ëë tuɔɔk mëë tuɔɔk jɛ. Kɛ dream mëë ci dream ben ɣöö ji̱n bi duŋ Eastern Jikäny mɔ bi lat. Don't waste your time kä NCA. Kɛ NCA jɛn bɛ dak. Wër lä ni ni Jikäny migration. Duŋ mi ta̱a̱ kɛ yio̱w kɛ ni kɛ run tëë kɔn tëë cä tuɔk kɛ kɛ. Ko läk di lak jɛ kä kɛ ji̱n that year kä cua ben kap nhial kɛ 2004. Cua cu gɔr kä state jɛn cua cu cɔl organization. Täämɛ pa̱ny cie ca gɛr ni la̱a̱t kɛ cie ca kɛ gɛr cie cɛ lɛl mi te kɔn kɛ yio̱w. Ta̱a̱ mäk te mi di̱i̱t mi dee na luäk in te mi rɛy riɛkni ti̱ti̱ ti ji̱ kɛ ji̱ nuumni ti. Kä kɛ lät kɔn kɛ tet kɔn ŋot ni ɛn gua̱a̱c ɛ tëë thi̱n wal ɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti lät thi̱n bä ca lat bä ca nhɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ mi ji̱ kɛ thi̱n. Cualɛ waste of time. I̱ ben dhok cäŋ ca ji̱ cäŋ ci involve ɣöö ji̱n bi ji̱ ram kɛl mi bia volunteer. Tin kɔn ti lat kɛ thi̱n mi cäŋ ci gua̱a̱th ben kä cual kɛ ji̱ bia banɛ ben car banɛ bä ka̱n. Thilɛ ram mi bi lat mi thar kuäär. Lot wä nyin kɔn. Pa̱a̱thiɛn bɛ kuɛ̈ɛ̈ ɣöö bikɛ wee wä nhiam. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔ luäk, ci kɔn rɔ lor, ci kɔn rɔ support. Ŋuak la wäk kɛ ko̱n nɛnɛ ti yɛn kɛ nhök kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän jɛn ɣän ni wanɛ kɛ wä kä kɛn ciöt ti so banɛ wä kä tɛɛr cɛ thok tɛɛr attention, mark tension and nearly completion. Wanɛ kä Lath Boor. Lath Boor pay wäl, which is Lath Boor, which is October. It bring harvest and celebration. Rɛw ti la tuɔɔk kɛ rɛydɛ. Ɛ jɛn pay la ŋɛɛr kɛ bɛl. Ɛ jɛn pay dan la min la kuän nyiet ɛ pua̱t kɛ thi̱n. Ɛ jɛn pay dan la jäl kɛ na. Ɛ jɛn pay la math kɛ kɔaŋ. Ɛ jɛn pay la nak kɛ ɣɔk. Kɛ ɣöö ci ŋɔak diaal ci lät diaal cikɛ thuɔ̱k. Kä bi cua pay i̱ pɔl pɔl. Ci ley diaal cikɛ rɔ cikɛ loc ruɔpni cikɛ loc thär jiɛn. Bi dup bi yo̱o̱ pual thär ram bi lɛ dual. Banɛ wä kä kur la pay wäl kɛl, open fishing. And the first cattle camp ŋot bä tëëk rɛw ti ba ŋäcɛ. Ɛŋu mi ŋäc ji̱ kur kɛ jɛ kur bi ɛ ŋa̱c kɛ jɛn pay la tuɔɔk may. Mi la dier kɛ yir. Ɛ jɛn pay la wuth kɛ ɣɔk. Wuth kɛ ɣɔk wi̱i̱ni kä wi̱i̱ jɔm. Tiöp in di̱i̱t kɛɛr cool and calm wi̱i̱n. A wa jɛn tiöp in di̱i̱t puɔ̱ny ni jɛn a pay mi la kɔc ɛlɔ̱ŋ kä tëëkɛ jiɔm. You see this one, ɛn cool nɔmɔ kɛnɛ jiɔm nɔmɔ ɛ jɛn kual cɔl ɛ tiöp bä kɛ jɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö jɛn la kɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn pay la kac ŋuɔk ben pay kac ŋuak jɛn pay ɛmɔ. Tiöp in di̱i̱t in kual cɔl i̱ December. A pay mi kɔc kɔc kä kɔn a jɛn pay kɛl in kɔc ni jɛn rɛy päth ni kɔn da̱ŋ wärä. Kɛ ɣöö kɔc mi gɔaa ciɛ kɔc mi te rɛydɛ kɛ bɛc. Kɔc dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä jɛn bɛ cua tiöp tiöp kɛ ɣöö bi ɣɔw ba bɛ tek rur. Bi jiɔam ɛ cor pi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ wi̱c ɣɔaa mi la tëë la cor. Ala yiël ci ŋɔak diaal ti nanan cikɛ ŋal nɛɛni. Bɛ piny cɛ cu tiöp jɛn kual cɔl i̱ tiöp mi cɛ tiöp. Mi cɛ tiöp cɛ rɛ mi cɛ nyuɔn cɛ rɛ ŋɔak ti ca nyuɔn ti ca mix up together. Kɛ kɛn puɔth kɔn da̱ŋ wärä wä tɔ. Ɣän banɛ kɛ lään mi cäŋ cɛ wä lɔcdan banɛ kuɔk rɔ bɛ ŋua̱a̱ŋ. Mi cɛ bia pa̱nykun bi gaatkun kɛ ɣöö nhɔk cäŋ lɔ a wä ŋi̱i̱c duël gɔ̱rä. Banɛ wä kä number in ŋuandiɛn. Number one in the social meaning of the month. This month also shape human feeling and social life. Kɛn päth ti jak raan kä dee rɔ loc ba ŋuak diaal ti gɔw bɛ kɛ la̱t kä jɛn jak tëkdi kä ja̱ bɛ gɔaa bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth. A month of heat may demand patience. Mi nhiamdiɛn pay in da̱a̱n in leth kɛ ɣɔw. La jɛ a jak kä yɛn bia tekɛ liep bitdä. A month of the first rain inspire hope. Pay in da̱a̱n la dɛm kɛ nhial kɛ nhiam. La ya jak kä bia tekɛ ŋa̱th. Harvest month support joy. Pay la ŋɛɛr kɛ bɛl jak lɔcdun kä ya bi tɛɛth. Cattle camp, a month of encouragement, affection and companionship. Lot ɣöö pay tɛth lɔaac, pay mi la lɔc nath tɛth, especially kä ŋuɛtni. Kä bikɛ rɔ support rɛydi. The month do not merely record climate. Wa kɛn päth Nuäärä kɛn ci kɛn climate ci kɛn record. Ɛn ɣöö ɛn climate puɔ̱ny ni jɛn, I don't know kɛ thokdan cualɛ nyɛŋu. Climate kɛ päth jiɔam kɛɛliw kɛ ruɔ̱n, kɛ päth runä, I mean kɛ jiɔam ruɔ̱nä kɛɛliw. Ba jɛ record wä nɛnɛ ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk wä nɛ ci climate jan thi̱n. Kɛ thok liŋ li̱nh ti thi̱n ɛ jɛn dan in dee kɔn nɔmɔ kɛ päth liŋ li̱nh kɛ päth kɔn. Thilɛ kɛ climate mi te rɛydiɛn mi kua record ɛ kɛn. Päth kɔn lät kä kɛ evident, lät kä kɛ events. Kä te kɔn tuɔɔk rɛy päth nɔ ba pay mɛ cɔl kɛ thilɛ kɛ jɔkdiɛn go̱lä mi dee kɛ wä lat mäni climate kɛnɛ temperature. Thilɛ kɛ thi̱n kä päth kɔn. So banɛ wä kä pay la cual kä di. The month do not merely record climate, yeah. They organize human experience. Min lät kɛnɛ ɛ min da̱a̱n ɛ ŋäc raan ɛ, min da̱a̱n ɛ nyoth päth kɔn ɛ ŋäc in ŋäc jɛ ji̱ raan. Ɛn ɣöö walɛ ɣän i̱ kɛ pay 11 bä ɣöth wi̱c. Bä wä ni kä gilɛ kɛ pay 11 kiɛ bä ɣöth jɔk kiɛ in bo̱r. Kiɛ ɣän bä ɣöth kä Sobat jɔk kiɛ Sobat mi ti raar kä yɔm. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi ɣɔɔk bikɛ nööŋ bikɛ bä laak kɛ wal ti ji̱ di̱tni rɛy tua̱ri. You know? Biɛ la nɛnɛ kɛ pay 4 bi nhial bɛ dɛm kä ɣän bä wä cieŋ bä ka̱a̱dä bä wä puur bä wä kuac. Biɛ lar ɣöö nɛnɛ kɛ pay 7 bi bɛl bikɛ rui̱t thi̱n kä bikɛ ɣa̱r. Pay 8 bi nhial bɛ dɛm rɛydɛ to̱r bɛ te nhial mi di̱i̱t. Lot ɣöö yɛn go̱o̱rä rɔ bɛl go̱o̱rä rɔ ka jɛn ti ba lath duëël kiɛ ba lath luaak kɛ kui̱ kɛ mo̱o̱m nhial wä dɛm. Thil mi ba thäth dho̱li kuän kɛ kɛ. Kɛn ti ciën tɔ̱ rɛy human experience kɛ ɣöö ŋäc mi bi tuɔɔk rɛy path bee ɣöö bi nyin bi diaal bikɛ rialikä. Ji̱ Nuäärä mɔ kɛ ɣöö ŋäc jɛ pay ɛmɔ la nɛ ma tuɔɔk thi̱n, pay ɛmɛ la nɛ ma tuɔɔk thi̱n, pay ɛmɛ la nɛ ma tuɔɔk thi̱n. Kä ni nɛn kuëë la pɛl mi ni̱n di kä kuëë la liak mi dee ni̱n di kä Nuäärä kɔn tëë kɔn tëë cak ti ciën tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn education ɛn ɛmɔ thilɛ education dɔ̱diɛn. Ɛ education mi ŋäcɛ nɛnɛ pay mi i̱ bɛ leeth ɛlɔ̱ŋ. Bia rɔ go̱o̱r gua̱a̱m wä yɛn nyuuth thi̱n wi̱i̱ yiëër kɛ ɣöö ɣɔw kɔcɛ, I mean ɣɔw lethɛ. Kä bia ŋa̱c ɣöö pay mi pay wäärä bi ŋa̱t ɛ ben thi̱n mi la cɔal i̱ kac ŋuɔ̱ɔ̱k. Bia wä gua̱a̱th mi bia rɔ luäk thi̱n kɛ lith ɣɔaa mi bia rɔ gaŋ thi̱n kɛ kɔc. Ɣän ɛ jɛn ŋäc ŋɔaani nɔmɔ thilɛ ŋäc ŋɔaani mi dee mi guic kɔn kɛ mi dee ni guic. Wanɛ mɔ banɛ ben kä conclusion la the last part kä chapter in dhiecdiɛn. Mi lun ɔ number in dhiecdiɛn conclusion. Conclusion la lun ɔ nɛ pek ruac in dan in ci gɔ̱a̱r mɔ ci pek thi̱n. Kiɛ kɛ pek ruacdu ji̱ ram ɔ kiɛ pek gɔ̱rdu. So it said, it tell us view together, the 12 months form a highly developed system of ecological knowledge. They guide survival, levels, and memory. And they preserve the relationship between people and the land in language. You know that, that is the very great point. Ɣöö kɛn päth kɔn jakä kɔn kɛ ja̱ maar kɛ mun in la mundan. Maar kɔn kɛ pi̱w ti la pi̱w kɔn. Maar kɔn kɛ juac ti la juac kɔn. Maar kɔn kɛ nyin kɔn diaal kɛ ɣöö mundun mɔ tin kɔn tin cam yɛn kɛ tekɛ thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bi bɛl bikɛ ciɛk. Ba bɛl ba kɛ ŋɛr muɔk kɛ wä ciɛk. Ɛ cikɛ luäŋ kɛ puɔr kɛ pay bäkɛl. Pay bäkɛl mi ken kɛ luäŋ kɛ puɔr thi̱n kual cɔl i̱ pay na cɔal kɛ ŋa̱t kuɔr nyuɔr. Mi ken kɛ luäŋ kɛ puɔr thi̱n luɔt ba ka bi cam mi jol. Tha̱a̱ŋ gua̱th kɔ tëë nɛy te ka̱a̱k ti dit. Bi rɔɔdu bi ciek bi jak wä bɛ ji̱ luäk bɛ ji̱ ba kuän mi dit ba rial kä kɛ ba kɔaŋ. Ba jɛ rial kä kɛ nɛnɛ ba na cɔl bi gaat mɔɔr. Ti la mänh ku diaal bi kä cɔl. Bikɛ ka̱a̱k kɛn bi kɛn puɔr ka̱n kɛn bi kɛn kap cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛn dhɛ̈t dee kɛ wä ba ji̱ bɛ luäk cikɛ bä kɛ bikɛ ben maath kɛ kɔn. Bä kɛ wä luäk ni ji̱ kɛn. Kɛ ɣöö mäni dhor kɛn bä kɛn a kɔaŋ kɛ cooperation kɛ ɣöö tet kɛn cɛ rɔɔda patdɛ. And then bi gaat mɔ diaal bikɛ ben ba i̱ ben naŋ kuer. Bi kakä mɔ bɛ thuɔ̱k walɛ kiɛ bi duɔth mi gua̱a̱th tɔt mi bi lɔ luäŋ mi ci pay bäkɛl mi cɛ thuɔ̱k ci bɛl gɔɔk. And then cop dɔ̱k pay bärɔw ci bɛl ruic. Kɛ wä di thukädɛ kɛ ɣɛɛn ɔ pay bärɔw. Dɔ̱ŋ bi dhol ba mi̱eth bɛl ba tok cop dɔ̱k pay bädäk ba bɛl diaal ba cam. A jɛn ta̱a̱ŋdan in ila tuɔɔk ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kɔn diaal wanɛ mɔ banɛ cu thuɔ̱k. Kä chapter in dhiecdiɛn in payɛ kuɛn tämɛ. Tɔ chapter nhiamdiɛn. Kä jɛn bok mɛ ruac kɔn thi̱n. Ci chapter nhiamdiɛn rɛwdɛ mi daa la mɛ nhiam mi rɛwdɛ. Ca tuɔk la ɣöö mi rɛwdɛ. Kan la kɛl ɛ ca la part 2. Part 2 jɛn kulɛ tekɛ chapter ni kuäär kɔn thi̱n. Ɛ jɛn tekɛ chapter 3 ɔ. Part 2 ɛ jɛn tekɛ chapter 3 ɔ, chapter 3 canɛ kuɛn cɛ thuɔ̱k. Ram tekɛ thiec thi̱n kiɛ ram ɛ dɔ̱ŋ kɛn ɛ leŋ wer kä biɛ lɛp. Kä webdan kiɛ biɛ lɛp kä ŋa̱didan kä media dan mɛ. Mɔ tekɛ diw biɛ jɛ thi̱n ko kan thi̱n. Kiɛ biɛ liŋ mi cɛ thuɔ̱k ben kä chapter ŋuandiɛn. Mëë cä lath rɛy pan. Bi tin kɔn tin te rɛydɛ bikɛ nyɔk mi liŋ kɛ rain kɛnɛ dryness kɛ cattle movement kɛ cultivation kɛ fishing kɛ social time. Kä jɛn chapter 3 ɛn canɛ bäl wen tin kɔn tin te thi̱n ɛ season kɛ 12 month, old and the new version and the meaning of the month. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn tin ruac rɛy chapter mi la chapter 3. Cä yɛ kuɛn chapter 4 kä mi naan tin bi jek thi̱n. So mi wanɛ wä ben kä chapter ku kɔn thuɔ̱k thi̱n te chapter 5. Other orders, which is the order, what does it mean? Lun ɛ order päthni. And then kɛ meaning wä kɛ meaning päthni, ecological setting, ta̱a̱ nan ca kɛ rial kä kɛ kɛ. And then place in social life, ta̱a̱ nan tekɛ min tekɛ raan kɛ tɛth lɔaac kiɛ kɛ tin kɔn in la ri cɛ kɛ kuën kɛnɛ ŋa̱a̱ri. Kɛ kɛn kɔn lut kɛ lut pä ciök mɛ kɛ ciök dhi ciök, chapter dhiecdiɛn. A bä ni thok dee kä conclusion. Kɛ gua̱a̱th bi banɛ wä kä chapter 7, cɛ duɔth banɛ wä kä chapter 8, banɛ wä kä chapter 9, Banɛ wä chapter 10. And then bɛ cuam thok dee chapter 10. Ɛ jɛn guut kä part 2 nan in can, min can lät thin. Kui̱ mɔ banɛ kuendan banɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn ɛ project mi di̱i̱t kä maktab ɛmɛ kä ɣöö kɛl kä tin go̱o̱r kɛ dee maktab dee rɛ kam nhial kä promotion kiɛ kä lät kɛ ko mi lät duɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱r jɛ bä ci bi nyuur lɔr ba kɛ tek mi walɛ kɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛ wanɛ ci min lat kɔn ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ päth ni. Banɛ tekɛ mal. Ɛn ni jɛn guur ruac mi guur kɛ kɔn. Ɛn guandun ni Bol Bol Rɛy Bol wut in tekɛ buɔ̱m kɛ luth kɛ nhök. Kɛ ciaŋ pälikä kɛ tɛth lɔaac. Wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c, wut mi ci diɔk ba̱ny piny wi̱c. Naath kɛn diaal malɛ cak kɛ wee malɛ.